Goodemorjes. Mie freit daut vondoag wada hia to sennen, Gott sien Wuat optomoaken un waut metdeelen fa waut Gott mie en sien Wuat haft jeopenboat. Besondasch wäarent de latste Tiet. Ekj hab foaken jesajcht, jie woaren weeten, ekj hab foaken jesajcht, daut woo wichtich Gott sien Wuat es. Un ekj sie derch dise latste poa Wäakj sie ekj wada enjeworden, woo wichtich Gott sien Wuat es, woo kraftvoll Gott sien Wuat es. Un ekj wort daut en, wan ekj hia aunkomen, daut es jistren soo owens wia, dan wort ekj wada en, woo stoakj, woo kraftvoll Gott sien Wuat es. Endäm daut wie bäden doonen, daut ekj met Menschen toopkomen doo, dee doa haben dän Harn Jesus aunjenomen, un dän Kaumf, wua see bennen sent, daut Hoat, waut ekj kjanen lieren doo, de Bürd, waut wie haben, fa Gott sien Wuat wieda to droagen un soo wieda. Ekj sie soo froo. Ekj hab dise latste Tiet, ekj hab daut verhäa jesajcht, daut, weet jie, daut es endoont, wäa wie sent, auf wie Missionoaren sent, auf wie Prädja sent, ooda Sindachschoolliera, ooda waut emma, wäa emma wie sent, auf wie Truckfoara sent, ooda wäa emma wie sent. Ekj jleew, doa sent Tieden en ons Läwen, en ons christlichet Läwen, wua wie soo beschaftich sent, soo väl Oabeit haben un soo beschaftich sent, daut wie daut gaunz wichtichste Dinkj vejäten doonen un hinjaloten doonen. Un ekj räd von mie selfst. Wua wie kjennen, even aus Missionoa, wie kjennen soo sea däm Harn deenen, you know, quote unquote, daut wie vejäten doonen von woo wichtich daut es, met Gott, met däm Harn Jesus, däm wie deenen doonen, Jemeenschoft to haben. Un met am wieda un wieda bekaunt to woaren. Waut ekj hab dit latste Joa, fuaz Aunfank Joa, em Januar dän 1., dan funk ekj aun, wada derch de Bibel to läsen, derch de gaunze Bibel, un ekj well derch de gaunze Bibel läsen en een Joa. Ekj haud daut ea jedonen, un daut es mie emma een sea groota Säajen. Oba ekj mott sajen, daut mie es daut noch nie soon groota Säajen jewast un soo groot jewast, soo väl wieet jewast, aus mie daut dit Joa es. Ekj kjrieech aule Dach von John Hagee un de Daily Scripture. Hee deed derch de Bibel gonen, vom Oolen Testament een Poat, vom Nieen Testament, von Psalms un von Spricha. Un ekj sie bat soo wiet noch no. Des Morjens neem ekj mie nich gaunz Tiet, om daut aule derchläsen, oba ekj laus soo wiet, wua ekj bie Jeremia Kapitel 23, Varsch 29 kjeem, un wua daut sajen deed, soo es dit: Es nich mien Wuat soo aus een Fia? Es daut nich soo aus een Homa, dee de hoade Steen tweibräakjen deit? So spricht der Herr. Ekj laus bloos bat doa. Soo, ekj woa äwen hia noch häaläsen, wiels eenjemol dan kaun ekj, een Dach pausst mie daut nich, dan for some reason doo ekj nich daut läsen, dan doo ekj de näakjste Zemorjes doo ekj tweemol. Ekj hab daut Väarajcht, ekj kaun nich soo lang schlopen zemorjes, ekj sto tiedich opp. Ekj saj, foaken Klock 5 un Klock 6, weens dan sie ekj opp. Un dan doo ekj daut läsen. Un ekj doo foaken, läs ekj daut, met eemol woa ekj en miene Jedanken, dee sent een bät aundasch wäajen. Dan hab ekj, veleicht hab ekj noch nich jeläst, waut ekj nich hab really bemoakjt, waut daut es. Un dan go ekj trigj, dan läs ekj daut wada, dan woa ekj en, daut es oba soo rikj dan. Soo väl von Gott sien Wuat. Jeschwista, ekj jleew, doa es nuscht nich en ons Läwen, waut doa wichtja es, aus daut wie Gott sien Wuat haben un daut wie Gott sien Wuat perseenlich studieren doonen. Fa dise Bootschoft hab ekj de latste poa Wäakj, väaje Mol, waut ekj räden deed, dan deed ekj en Reema, un ekj säd, Reema es mien favorite book, eent von dee. Vondoag wudd ekj sajen, daut 2. Korinta es mien favorite book. Weet jie, ekj kaun meist läsen doa, wua ekj well. Ekj woa emma aun, daut es mien favorite book. Un ekj jleew, ekj woa derch sennen un bie daut Enj von dit Joa de Bibel derchläsen, dan woa ekj enwoaren, de gaunze Bibel es mien favorite book. Un ekj jleew, daut saul soo sennen, es daut. Ekj well han jie de Bibel, daut jie june Bibel opmoaken doonen no 2. Korinta Kapitel 5. Ekj woa ut Kapitel 5 aunfangen met Varsch 14 to läsen un dan doa derch bat daut Enj von daut Kapitel. Un ekj well han, ekj hab nich Punkten, nich, eene three or four point message. Daut ekj well, woa daut läsen un ekj well haben, daut wie wellen aule sea oppmoakjsom sennen, seenen waut Gott sien Wuat sajen deit. Un bitte doot seenen, jieda Wuat. Weet jie, ekj hab utjefungen, daut jieda Wuat en Gott sien Wuat haft eene Bediedunk. Un ekj mott staunen foaken, daut väle Wieed, waut ekj äwajegonen sie, waut ekj niemols nich werkjlich bemoakjt hab. Un ekj sie enjeworden, daut es werkjlich soo, daut Gott sien Wuat woat niemols nich utjeschapt woaren. Wan wie räden dan von de Krauft von Gott sien Wuat, jie haben daut veleicht aul jehieet von mie, oba ekj saj, ekj vejät eenje Dinja aul, soo wan ekj eene Jeschicht mearmols eemol vetalen, dan mott jie mie daut to goot hoolen. Ekj funk ut en 3 Joa trigj, bie äwa 3 Joa trigj, wiels wie aunfungen no Bolivia met de Prädjasch to räden, met de Eltesten un soo wieda. Dan wort ekj en, daut baste wia, wan wie fuaz, wan wie aunfungen deeden to räden, wan ekj Gott sien Wuat wudd han en miene Henj un dan daut opmoaken un dan sajen: "Dit sajcht Gott sien Wuat." Ooda: "Waut sajcht Gott sien Wuat doatoo?" Weet jie, Jeschwista, ekj wort en, daut dit, wan ekj setten doo un ekj hab Gott sien Wuat opp miene Schoot, daut es wundaboa, woo Gott de Auntwuat en de conversation ooda em Jesprich, waut wie haben, woo de Herr en siene Jedanken emma no Gott sien Wuat rechten deit un woo eena emma de Auntwuat doafäa, doa en Gott sien Wuat haft. Weet jie, dan kjenn wie ons hinja Gott sien Wuat vestäakjen, dan es daut nich jehaun Baumel, waut doa räden deit. Oba daut, dit es waut Gott sajcht, soo spricht der Herr. Daut es waut mie soo scheen gonen deit, waut ekj soo väl räakjnen deed. Well wie mol seenen, waut Gott ons hia vondoag, waut Gott vondoag haft fa ons. Mien Thema fa vondoag es en Christus een niea Mensch. Daut es 2. Korinta Kapitel 5, Varsch 17. Daut es mien Hauptvarsch. Oba ekj woa mea läsen. Varsch aunfangen met Varsch 14. Soo aus Christus ons goot wia, dreef ons doatoo, ooda wie kjennen daut läsen, soo aus dit, soo aus daut opp Enjlisch sajcht, daut sajcht, Christus siene Leew, dee dreef ons doatoo. Okay? Wie sent doavon äwazeicht, sajcht de Apostel Paulus, wan eena fa aule jestorwen es, un bitte daut unjastrikjen, fa aule jestorwen es, dan sent dee aule jestorwen. Hee es doatoo fa aule Menschen jestorwen, daut dee, dee doa läwen, nich mea fa sikj selfst läwen, oba fa dän, dee fa an jestorwen un vom Doot oppjestonen es. Doawäajen, Varsch 16, bemoakjt dit Wuat doawäajen, therefore. Un wan dit Wuat komen deit, daut es sea wichtich. Daut meent, doa es waut jesajcht ver däm, un wiels daut soo es, doawäajen es dit, waut nu komen deit, es daut soo. Ooda soo es daut doawäajen. Varsch 16, doawäajen see wie kjeenen Mensch mea soo aun, aus hee aus Mensch en dise Welt wia. Wie haben soogoa Christus aus Mensch jeseenen, oba nu see wie am nich mea soo. Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden. Dit kjemt aula selfst fa sien Christus, no, dit kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft. Hee haft ons de Oppgow jejäft, Menschen von Gott sien Aunjebott auntoräden, met am veseent to woaren. Daut es, Gott wia en Christus un hee veseend de Welt met sikj selfst. Hee vejeef de Menschen äare Sinden un hilt an dee nich mea väa. Een sea wichtja Poat. Un hee haft ons de Bootschoft von de Veseenunk aunvetrut. Doawäajen sent wie nu Christus siene Veträda fa dise Bootschoft, soo aus wan Gott selfst junt derch ons aunräden wudd. Soo pracha wie junt en Christus siene Städ, lot junt met Gott veseenen. Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind, daut wie derch am ver Gott jerajcht worden, soo aus daut ver am jellen deit. Bat soo wiet Gott sien Wuat läsen fa nu. Nu no disen Varsch, Varsch 17. Hee sajcht doa, doawäajen, wan doa wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch ooda eene niee Kreatua. Wuawäajen? Wie läsen daut. Well wie noch eemol trigjgonen un een kjlien bät seenen, en waut hee doa jesajcht haft. Hee sajcht, Varsch 14, soo aus Christus ons goot wia, ooda soo aus Christus ons goot wia, dreef ons doatoo. Wie sent doavon äwazeicht, wan eena fa aulem jestorwen es, dan sent wie aule doot. Hee es doatoo fa aule Menschen jestorwen, daut dee, dee doa läwen, nich mea fa sikj selfst läwen, oba fa dän, dee fa an jestorwen un vom Doot oppjestonen es. Ieeschtlich, aule Menschen, hee es fa aulem jestorwen. Weet jie, Jeschwista un Frind, waut vondoag hia bennen sent, dee sent, jleew ekj, bekaunt met waut vondoag dän Dach jeprädicht woat. Daut sent veschiedne Dinja, waut doa jeprädicht woat. Väle Menschen, väle Christen, ekj mott staunen, waut wie doa Christen, waut doa stoakj em Gloowen stonen, waut wie jleewen doonen. Dan met eemol woa wie en, dee haben sikj loten aunschmäaren von jemaunt, waut doa säd, daut Christus es nich werkjlich fa aulem jestorwen. Doa sent jewesse, waut Gott haft utjewält, toom em Himmel aunkomen, un jewesse, toom no de Hal gonen. Un daut es nuscht nich, waut de Mensch doamet doonen kaun. Ekj mott staunen, daut Menschen bat doa kjennen komen. Tweedens, wie haben Lieren, waut doa, Liera, waut doa lieren doonen, daut de Hal es nich werkjlich soo. Een läwenda Gott woat nie wäm no de Hal schekjen. Un Menschen, dee jleewen daut. Ekj kjan Menschen, waut mie staunen deit, daut dee soo daut jleewen doonen. Oba doawäajen saj ekj soo, es daut soo wichtich, daut du un ekj, daut wie Gott sien Wuat studieren doonen, daut wie weeten doonen, waut daut sajcht. Daut sajcht hia, hee es doatoo fa aule Menschen jestorwen, daut dee, dee doa läwen, nich mea fa sikj selfst läwen, oba fa dän, dee fa an jestorwen un vom Doot oppjestonen es. Doawäajen see wie kjeenen Mensch mea soo aun, aus hee aus Mensch en dise Welt wia. Wie haben soogoa Christus aus Mensch jeseenen, oba nu see wie am nich mea soo staut. Wiels Jesus opp dise Ieed wia, dan sagen de Jinja am un de Menschen, dee sagen am soo aus Mensch. Hee wia Gott en Menschenjestault. Paulus sajcht, wie haben soo rajcht Christus aunjeseenen soo staut. Oba hee sajcht, wie seenen de Menschen nich mea soo aun aus daut. Bie mie wia daut oppjefaulen, waut meent daut soo rajcht? Wan ekj dan Varsch 17 läsen doo, dan sajcht et, doawäajen, wiels dit soo es, wan wäa en Christus es, dan es hee eene niee Kreatua, een niea Mensch. Daut waut hee ieescht wia, es vegonen, hee es nu nich mea daut. Weet jie, foaken dan hia, jie woaren goot weeten, wan doa wäa, een Mensch sikj bekjieet haft un dee waundelt nich soo aus wie jleewen, daut hee saul waundlen, dan saj wie, daut kaun nich een Christ sennen, because de Bibel, dee sajcht, wäa en Christus es, daut es eene niee Kreatua, daut Oole es aula vegonen. Waut meenen wie doamet? Wie meenen dan to sajen, daut wan hee werkjlich en Christus wia, dan wudd hee nich mea dit un daut doonen. Aus daut waut daut meenen deit, ooda jeit daut noch deepa aus daut? Oba ieeschtlich een kjlien bät trigjgonen. Hee sajcht, wan jemaunt en Christus es. Waut meent daut, en Christus to sennen? Paulus sajcht, prüft junt selfst. Doot mol junt selfst vesieekjen, auf jie werkjlich en Christus sent ooda auf hee en junt es. Weetst, du un ekj, jieda eena, wie sellen weeten, auf ooda nich wie en Christus sent. Ekj kaun gaunz bestemt sajen, daut ekj weet daut, daut ekj sie en Christus. Un hee es en mien Läwen. Ekj hab dän Heiljen Jeist jekjräajen, waut hee vespräakjen deed, un waut Jesus vespräakjen deed. Un jieda eena von junt, waut dän Herrn Jesus aunjenomen haft, jie sent en Christus, un jie haben dän Heiljen Jeist, no Gott sien Wuat no. Latste Mol sagen wie en Reema, daut wäa dän Heiljen Jeist nich haft, dee es dan uk nich eena von sient. Entwäda du best een Kjint Gottes un hast dän Heiljen Jeist, du best een niea Mensch, ooda du best nich. Eent von daut beides. Un waut de Diestanis, tweschen Diestanis un Licht es een sea groota Unjascheet. Tweschen Doot un Läwen es een sea groota Unjascheet. Un krakjt soo es de Unjascheet tweschen een Christ un eena, waut nich een Christ es. Ekj well hia een kjlien bät deepa nenn gonen en disen Varsch. Wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Weet jie, de oola Mensch, dee es nich mea doa. Wie sent een niea Mensch jeworden. Meent daut, daut wie nu onen Fäla waundlen doonen? No, daut deit nich. Lot mie een kjlien bät een Biespel brucken von een Baby. Wan een Baby jebuaren woat, dan saj wie, daut daut Baby es een vollstendjet, daut es daut ieeschte Dinkj, waut Voda un Mutta, waut poa Lied no kjikjen, dan wan see een Baby haben. Es daut, haft daut uk twee Henj, 10 Finjasch, 10 Teeen, twee Been, kaun daut seenen, woat hee uk hieren kjennen, daut es oba om to doonen, auf daut woat een gaunz vollstendjet Baby sennen. Wan daut nich, dan sent wie sea om to doonen. Dan doo wie aules, waut wie mäajlich, daut wie doa waut met doonen kjennen. Oba daut es een gaunz vollstendjet Baby. Kaun daut gonen? Kaun daut sikj selfst halpen? No, daut kaun nich. Weet jie, un krakjt soo, jleew ekj, sent du un ekj, wan wie dän Moment, wan wie dän Herrn Jesus aunnämen doonen, un ekj no mie selfst kjikjen doo, aus ekj dän Herrn Jesus aunnämen deed, doa wieren jewesse Dinja, dee deeden fuaz opp de Städ endren. Daut jratste Dinkj wia, ekj wist fuaz, daut wia waut passieet en mien Läwen. Kjeen Twiewel aun. Ekj wist fuaz, daut Gott haud mien Mul fuaz jereinicht. Ekj schoof von miene Sproak, mien Vocabulary, daut must to Sied faulen. Daut passieet plazlich. Velangen wia veschieden, aundasch. Veschiedne Dinja. Oba weet jie, ekj kaun noch, wan ekj nu trigjkjikj, dan wunda ekj mie foaken, woo Gott Jeduld jehaut haft met mie. De ieeschte Dach, de ieeschte Wäakj, ekj docht, nu wia ekj hia, nu woat daut von hia aula jlikj häagonen. Wan ekj trigjkjikj, dan, oh, doa sent oba Deel Knubbels noch jewast en mien Läwen. Dinja, wua ekj mie vestaupt hab, wua ekj, weet jie, nich, oh, aule veschiedne Dinja. Oba Gott sei Dank, daut, wäajens daut hee en mie es, hee haft mie doa derchjefieet un hee deit vondoag dän Dach. Un ekj mott mie wundren, wan wie ons hanjäwen doonen fa Gott, woo Gott ons säajnen deit un woo Gott ons wausen moaken deit, 44 Joa nodäm daut eena dän Herrn aunnämen deit. Paulus, dee sajcht hia, wie seenen Menschen nich mea soo aun, aus see wieren. Weet jie, ekj jleew, wie doonen een Dinkj, wua wie schwak bennen sent. Un daut es, wan jemaunt sikj bekjieren deit, un dee kjemt ut däm furchtboaren Drakj rut, dan sent wie jeneicht to sajen: "Kjikj mol, wua dee von häakomen deit. Kjikj mol, wua dee wada trigj nenfaulen deit." Hia, dit es owens, wua metjedeelt, met Tronen woat metjedeelt, fa jewesse Menschen fa to bäden. Fa onse Frintschoft, onse Jeschwista un soo wieda. Daut es, waut wie sellen doonen. Wie seenen daut, daut Menschen, wan dee wada jebuaren sent, eemol doa faulen dee wada trigj. Woo seenen wie an dan aun? Aus dee, waut see wieren, ooda dee, waut see nu sent? Wiels wan dee dän Herrn han aunjenomen, dan sell wie an aunnämen aus dee, waut en Christus sent, dee waut metjeholpen, daut see wausen kjennen en äa Läwen. Paulus, dee sajcht, wie doonen nich mea de Menschen soo aunseenen, aus wie ieescht deeden. Ieescht sagen wie Christus uk aun aus een Mensch. Daut doo wie nich mea. Christus es nich mea aus een Mensch hia. Hee es bie de rajchte Haunt Gottes un deit ons doa veträden. Weet jie, een Maun, jo, eena von ons, un väle von ons, ekj weet nich krakjt, wua jie aule von häakomen doonen. Ekj weet, wua ekj von häakomen doo. Ekj weet, waut miene Hang-ups sent, wieren un noch sent en mien Läwen. Foaken waut mie noch bothern deit, aus een Christ, von waut passieren deed, woo ekj oppwaussen deed. Ekj well junt eent sajen. Ekj haud een gooden Voda, goode Elren. Wieren aule beid nich bekjieet. 15 Joa ea see storwen, aule beid bekjieeden sikj un wieren sea froo aum Herrn. Sea goode Jemeenschoft jehaut. Een Dinkj, waut mien Voda nich jelieet haud, daut hee siene Junges, siene Kjinja Appreciation wiesen deed. Weet jie, ekj hab manich mol jeschauft. Sea jeschauft, furchtboa jeschauft. Ekj wull emma soo sea schaufen, un mien Voda mol wudd sajen: "John, dit es mie goot. Du hast sea goot jedonen." Weet jie, hee haud daut nich jelieet. Nu, hee bekjand daut. Daut es bloos een kjlienet Dinkj. Manch eena von junt es oppjewossen, veleicht en sea schwoare Omstend, wua june Vodasch Drinkja jewast sent, Abusers, ooda waut emma. Ekj weet, en Bolivia, wie haben met väle Menschen haundelt wie doa, wua de Vodasch furchtboaret Väabilt sent fa de Kjinja, fa de Mäakjes besondasch. Weet jie, mie haft daut foaken bothern en Bolivia, wan ekj eene Bootschoft brinjen doo ooda eene Lektion brinjen doo, irjentwaut, daut ekj saj: "Nu, kjikj mol, Gott leeft junt. Du best, wie sent Gott siene Kjinja, du best Gott sien Kjint. Gott leeft die soo aus dien Voda die leeft." Dan hab ekj jehieet sajen: "Wan daut aules es, waut Gott romjäwen deit aun mie, dan weet ekj nich. Dan weet ekj nich, wäa Gott werkjlich es, because ekj hab nich een sea goodet Bilt von mien Voda." Soo, wie haben veschiedne Dinja, hab wie, waut wie metbrinjen doonen. Noch een Dinkj es, onse education, onse School. De mieeschte von ons, including myself, weet jie, ekj haud niemols nich, ekj haud de University en Mexiko en de Darpa gaunz foadich jemoakt. Doa wia ekj jegraduate. Doa, jie weeten, daut waut ekj läsen kunn ekj ziemlich goot. Ekj haud een gooden Liera fa de School en Mexiko, ekj haud goot jelieet. Waut ekj must mie, wiels ekj oppwaussen deed, besondasch ieescht en Kanada wia, dan hab ekj jeschauft. Ekj hab väl Owents jeschauft. 15 Moonat neem ekj auf, ea wie no Bolivia foaren deeden, Missionsfeld dan, toom upgraden to derch Grade 10. 15 Moonat. De Menschen waut wieren, waut met mie, de Studenten waut doa wieren, dochten, ekj wia rein domm, daut ekj soo sea wudd schaufen. Ekj wist, waut mie fälen deed. Oba ekj hab een Dinkj jelieet, un daut es daut, Gott, bie Gott sent kjeene Dinja onmäajlich. Waut hee ons too jeroopt haft, de Gowen waut wie haben, doa woat hee ons met halpen, daut wie daut woaren utoabeiden. Noch een Dinkj waut ekj wudd wellen sajen, es, weet jie, manch eena von ons sajcht: "Kjikj mol, wäa sie ekj? Kjikj mol, wua ekj von häakomen doo. Kjikj mol, waut mien Läwen es jewast. Wäa sie ekj? Ekj hab sea weinich School jehaut." Lot mie die something sajen, waut de Bibel sajen deit. Weet jie, lot mie dän Varsch noch eemol läsen. Wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut gaunz Nieet jeworden. Wiels wie sent niee Menschen jeworden. Mea aus een niea Mensch, wie sent Gott sien Kjint jeworden. Wist jie daut, daut doa en dise Welt sent soo bie 7 Billion Menschen vondoag dän Dach? Äwa dän gaunzen Globe. Weet jie daut, daut doa nich twee äwareene Menschen sent? Gott haft kjeen Fotokopier to Menschen moaken, nich. Doa sent nich twee Menschen äwareen. Doa sent nich twee Menschen, dän äa Vestaunt krakjt äwareen es. Ekj jleew, doa sent väle Menschen, waut eene äwareene Gow han veleicht. Jie weeten, väle Gowen, waut mucht ekj han. Sinjen es eent. Oba ekj well frei mie toom em Himmel, doa woa ekj uk sinjen kjennen. Oba ekj sie doatoo jekomen, daut ekj sie Gott dankboa. Wan ekj em Spieejel nenkjikjen doo, ekj kaun Gott danken fa soo aus hee mie jemoakt haft. Krakjt endoont waut jie denkjen von mie. Ekj weet, waut Gott denkjt von mie. Amen. Ekj weet von wua ekj häakomen doo, jie weeten veleicht uk, wua ekj von häakomen doo. Ekj weet uk, daut Gott weet, wua ekj von häakomen doo. Oba ekj weet uk, daut Gott kjikjt nich trigj von wua ekj komen doo. Hee kjikjt no waut ekj sie, waut hee mie jemoakt haft, waut ekj kaun sennen fa am. Jeschwista, ekj well junt Moot toospräakjen. Wan jie een onrajchtet Bilt han von junt selfst, dan well ekj junt Moot toospräakjen. Kjikjt mol, woo Gott junt jemoakt haft. Denkjt doaraun, daut Gott haft, hee weet krakjt, woo väl Education du jehaut hast. Woo väl School. Hee weet krakjt, woo väl die fälen deit, toom daut doonen, wua hee die too jeroopt haft. Wiels ekj wia jistren jesäajent aun de Jebädsstund. Een Brooda bäd doa. Un ekj horcht no sien Hoat. Ekj sie sea rikjlich jesäajent. Fa manchmol, entschuldicht. I can get quite emotional sometimes. But that's okay. Ekj kjan lang nich aule von junt noch nich. Ekj sie foaken embarrassed, daut ekj june Nomes nich weet, wan ekj junt bejreessen doo. Ekj wudd froagen, wan ekj nich june Nomen saj, dan bitte sajcht, wäa jie sent, oba ekj proow mie de Nomes em Denkj to hoolen. Ekj hab jistren mau eenen em Denkj jehoolen. Un ekj proow mie doaraun to bätren. Ekj sie sea jesäajent worden derch, ekj jleew, ekj wudd daut nich meenen, waut ekj daut sajen deed, Johan Wieb. Ekj sie enjeworden, daut Gott brukt disen Brooda. Ekj wort daut jistren noch wada en. Gott brukt disen Brooda, om jewesse Menschen daut Evangelium to brinjen. Well wie mol horchen, waut de Apostel Paulus hia wieda sajen deit. Hee sajcht, wan hee sajen deit, daut wie sent nu nich daut, waut wie ieescht wieren, wie sent een niea Mensch jeworden. Dan Varsch 18 sajcht hee: "Dit kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft." Gott haft ons met sikj selfst veseent. Hee haft ons de Oppgow jejäft, Menschen von Gott sien Aunjebott auntoräden, met am veseent to woaren. Ekj well hia sajen, wiesen, waut onse Oppgow es. Nich een Prädja sennen bloos. Ekj jleew, daut es en jieda Persoon, waut aun Varsch 17 nenpaussen deit, dee pausst aun Varsch 18 nen. Jieda eenzelne Persoon. Un ekj mott staunen, you know, woo Gott veschiedne Gowen haft. Un Gott weet, wäa doa wäm kjant, wäa doa de rajchte Persoon es, om eene jewesse Persoon daut Evangelium väatostalen ooda dee Persoon proowen opptohalpen. Well wie noch een bät wieda gonen, Varsch 19. Daut es, Gott wia en Christus un hee veseend de Welt met sikj selfst. Hee vejeef de Menschen äare Sinden un hilt an dee nich mea väa. Oh, woo froo ekj sie doafäa, daut Gott helt ons de Sinden nich mea väa. Weetst du, wan Gott ons reinjen deit, dan reinicht hee ons. Hee woat nich soo doonen, aus wie foaken selfst doonen. Weetst du, foaken dan, un mien Voda haud uk Problem met, wiels hee toom Gloowen kjeem, daut hee haud Problem met Siech haben en sien Läwen. Hee sajcht: "Woo kaun Gott mie vejäwen fa daut, waut ekj fa miene Famielje nich jedonen hab? Ekj sie nich de Voda jewast, waut ekj haud sullt sennen." Weetst du, Gott helt am daut nie nich mea väa, nich. Hee kjeem doa, daut hee gaunz Siech haud äwa. Weetst du, Jeschwista, Gott helt ons daut nich mea väa. De Bibel sajcht, daut wan Gott onse Sinden vejäwen deit, hee deit dee em deepsten Mäa vesenkjen. Jemaunt sajcht, un dan stalt hee doa een Sign opp un dan sajcht hee: "No, no fishing." Nich mea trigj gonen doahan feschen. Oba Jeschwista, noch waut. Well wie nich dän aundren siene Sind fresch väabrinjen? Weetst du, dit es waut foaken passieren deit. Foaken passieet daut, daut wie däm Näakjsten siene Sind ons met romdroagen, wieda brinjen un soo wieda. Furchtboa. Ekj jleew, daut es furchtboa. Ekj kaun nich sajen, daut ekj doa nich schuldich aun sie jewast hia doa. Varsch 20 sajcht: "Doawäajen", wada, doawäajen, wiels hee dit jesajcht haft, waut hee verhäa sajen deed, sent wie nu Christus siene Veträda. Hee sajcht, wie sent Christus siene Veträda. Weetst du, daut Evangelium, daut woat rutjebrocht. Oba woo woat daut Evangelium rutjebrocht? Daut woat derch Menschen soo aus du un ekj. Wan wie trigjkjikjen dan em Nieen Tastament, aum Aunfank, wiels de, no Pinjstdach, waut passieed? De Juden, dee wieren jeneicht, ekj jleew, dee wieren een bät mennonitisch, dee wullen see toop bliewen, bloos tus bliewen fa sikj selfst. See dochten, daut wia bloos fa an. De Herr Jesus wia fa an, dee wia nich fa de Heiden, dän see Hunj nanen deeden. Dan passieed eene groote Vefoljunk un de Christen, dee worden vestreit. Waut deeden see? Dee jinjen en aule Darpa un aule Wäaj jinjen un prädjden daut Evangelium von Christus. Wäa wia daut? Aul dee, waut vestreit wieren, buta de Prädja un de Elteste, de Apostel, dee bleewen en Jerusalem. Aulsoo see wie daut, daut dit es fa aulem. Hee sajcht doa: "Doawäajen sent wie nu Christus siene Veträda fa dise Bootschoft, soo aus wan Gott selfst junt derch ons aunräden wudd. Soo pracha wie junt en Christus siene Städ: Lot junt met Gott veseenen." Ekj hia dit hia jistren Owents. Ekj hia daut äwa un äwa en dise Kjoakj. Jeschwista, ekj mott sajen, ekj un Nita, wie woaren sea jesäajent. Es de Kjoakj perfekt? No, I don't think so. Ekj jleew, wie haben Rum toom wausen. Oba Jeschwista, wan wie toop stonen doonen, wie halpen eena däm aundren, wie woaren wausen. Menschen räden, pludren von ons hia en dise Kjoakj. Ekj sie froo, daut see doonen. Wan see läajen doaräwa, well, daut es äare Sach. Oba wan see de Woarheit sajen, dan sie ekj froo. Wiels de Woarheit, daut es endoont, waut Menschen doavon räden dan. Varsch 21 sajcht: Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind, daut wie derch am ver Gott jerajcht worden. Un aus daut ver am jellen deed, soo aus daut ver am jellen deed. Well wie mol 1. Korinta Kapitel 1, Varsch 30 läsen. 1. Korinta 1, Varsch 30. Waut saj ekj? Ekj jleew, et es, jo, 1. Korinta 1, 30. Oh, sorry, ekj, jo, 2. Korinta bennen. Derch daut, waut Gott jedonen haft, sie jie en Christus Jesus. Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis sent. Hia sent vea Dinja, wua wie dan oppaussen. Ekj saj, jieda Wuat, waut en de Bibel es, es wichtich. Hee sajcht, Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis sent. Wie haben Wissenschaft. Waut de Wissenschaft kjemt bloos von Gott sien Wuat. Knowledge, daut kaun jelieet woaren. Väle Menschen haben väl, väl Knowledge. Wissenschaft kjemt derch Gott sien Wuat. Un jerajcht, noch een Dinkj. Gott haft daut soo jemoakt, daut wie derch Christus jerajcht sent. Christi Blut un Jerajchtichkjeit, das ist mein Schmuck und Ehrenkleid. Damit werde ich vor Gott bestehen, wenn ich zum Himmel werde eingehen. Wie haben daut aule jelieet, jleew ekj, de mieeschte von ons weeten. Ekj hab daut jelieet von miene Mutta tus. Christus sien Bloot un siene Jerajchtichkjeit, daut es mien Schmuck un Ehrenkleid. Doamet woa ekj ver Gott bestonen, wan ekj em Himmel woa aungonen. Hee sajcht, Gott haft daut soo jemoakt derch Jesus Christus, daut wie jerajcht sent un heilich. Haft mol jemaunt jesajcht: "Oh, du jleefst, du best soo heilich." Mie säd mol eena: "Wan du jleefst, daut du soo heilich best, dan laj die mol ver de Koa han un dan woa ekj die mol äwa spinnen. Mol seenen, woo heilich du woascht sennen." Ekj säd: "Du hast kjeene Idee von waut daut meent." Waut meent heilich? Daut meent, Gott haft ons ut dän Schlaup rutjenomen un hee haft ons opp dän Grunt Jesus Christus noppjestalt, wua hee de Har es. Amen. Heilich, hee haft ons to Sied jesat. Em Oolen Tastament worden väle Dinja worden to Sied jesat, Jefäsa em Tempel, fa bloos eene besondre Oppgow. Bloos fa een jewesse Purpose. Doa kunn nuscht aundret jebrukt woaren, wiels soo sent du un ekj. Wie sent von de Sind rutjenomen un Gott haft ons derch Jesus Christus, haft hee ons jerajcht jemoakt, hee haft ons heilich jemoakt, haft ons to Sied jesat. Un jerat, daut wie jerat sent. Hee haft ons jerat fa doa, wua wie opp dän Wajch han, wie fa no de Hal. Ekj saj, ekj hab noch een poa Minuten mea, well wie no 2. Korinta, weet jie, wie ekj studieren deed, ekj muak mie de Bootschoft reed hia, like, fa Stekj dree Wäakj, dree Bootschoften hia, dan must ekj bloos aufschnieden un deelen, emma mea un mea doa rutnämen. Weet jie, een Dinkj es, daut es mie kloa. Wie kjennen Menschen bloos soo wiet nämen, aus wie selfst weeten. Weet jie, ekj kaun junt nuscht sajen, waut ekj nich selfst weet. Un ekj hab doa noch een grootet Problem met. Ekj jleew, ekj kaun junt lang nich daut sajen, waut ekj jleew, waut Gott mie haft jeopenboat. Nu, even bloos en dise latste poa Wäakj. Ekj sie soo froo, daut dit hia nich bloos 20 Minuten es, wua wie prädjen kjennen, daut sent 45 Minuten, right? Weet jie, latst, verjen Sindach. I was so blessed. Wiels Henry ons en Gott sien Wuat wiesen deed von waut Dankboakjeit wia. Praise God, Henry. I was blessed. We went home and I said to Nita, "My, oh my, how much we often miss because of not being thankful, you know." And I thought I was thankful, but it just went right to my heart. Let's look at a couple of verses in chapter 4, 2 Corinthians, 2. Korinta Kapitel 4, Varsch 1. Wiels wie disen Deenst haben, sajcht Paulus, derch Gott siene Jnod, wuarom een Deenst? Wie sent Gott siene Deena. Woa wie nich mootloos. Weetst, endoont wäa wie sent, endoont waut onse Omstend sent un soo wieda. Weetst, wiels wie disen Deenst derch Gott siene Jnod haben, woa wie nich mootloos. Weetst, endoont wua wie derchgonen doonen. Ekj weet, een Deel von junt gonen derch veschiedne Dinja derch. Un eent waut sea, sea schwoa es, wua Nita un ekj kjennen met identifieren, daut es, wan onse een Sän ooda Dochta nich met däm Herrn waundlen deit, oba es deep en Sind vesunken ooda haft kjeenen Interesse doavon. Jeschwista, ekj sie soo froo, daut wie kjennen toop stonen, wie kjennen bäden un Gott oabeit doa un wie woaren Miracles seenen, waut Gott woat doonen. Wieda sajcht hee en Varsch 2: Met aules waut jeheem un schaundhauft es, hab wie nuscht to doonen. Wie haundlen nich hinjariks. Sea wichtich Wuat, nich hinjariks. Wie doonen nich rom em Bosch gonen ooda deceitful, sajcht daut em Enjlischen. Wie sent gaunz open met Gott sien Wuat. Wie loten Gott sien Wuat aus Woarheit stonen. Ekj sie soo dankboa, Jeschwista, daut dise Kjoakj steit fa Gott sien Wuat, opp dän Grunt von Gott sien Wuat. Wie doonen nich no aule Sorten Dinja denkjen un soo aus väle Kjoakjen sajen, wie motten een bät daut raufwotren, soo daut wie community friendly sent, soo daut Menschen nenkomen, daut wie Menschen nenkjrieen en de Kjoakj. Weetst, een Mensch waut no Gott sieekjen deit, dee haft kjeen Jebruck fa soon Staut. Wealth and health gospel. Wan somebody en de Kjoakj nenkomen deit, dee kjemt auljemein doaropp nen, hee well waut von Gott sien Wuat hieren. Jeschwista, daut es sea wichtich, daut wie Gott sien Wuat prädjen un soo aus daut es. Dan sajcht hee, un jrod wiels wie de Woarheit en Gott siene Jäajenwuat kloa ver dän Dach brinjen, kjenn wie doamet ver Gott en däm Jewessen von Menschen bestonen. Wie woaren niemols nich toom Faul komen, nich? Ooda to Grunt gonen, wan wie oppstonen fa Gott sien Wuat, soo wiet aus wie Gott sien Wuat kjanen doonen. Un dan wieda, un ekj well met disen Punkt motten schluten hia. Varsch 3 sajcht hee, haft jesajcht, daut wie de Woarheit prädjen doonen un prädjen sellen un waut wie fa de Woarheit haben un soo wieda. Un dan Varsch 3 sajcht hee, wan ons Evangelium noch toojedakjt schient, dan es daut mau bie dee, dee veloaren gonen, toojedakjt. Hee sajcht, daut Evangelium es kloa. Well wie een bät aun denkjen. Daut Licht deit de Diestanis rutdriewen. Daut Licht, daut woat nu utjeswitcht woaren, woat noch een bät diesta sennen. Oba mau dan, waut von buten daut Licht nenkomen deit. Oba wan daut buten stockdiesta es, woat sennen, soo aus wie daut foaken sajen, en Bolivia weet wie, waut daut meent, stockdiesta, daut meent, du kaust nich mol diene Haunt ver de Uagen seenen. Dan kaun daut Licht soo kjlien sennen aus et well. Even een Fieakjniepa kaust seenen, wan dee wua romfleajen deit. Soo kjlien kaun daut Licht sennen. Daut es waut Licht deit. Sajcht hee, wan ons Evangelium noch toojedakjt es, dan es daut bie dee toojedakjt, waut veloaren gonen. Dee haft Soton, de Gott äwa dise Welt, met Blintheit jeschloagen, daut see daut Dachlicht vom Evangelium von Christus siene Harlichkjeit nich seenen kjennen. Christus siene Harlichkjeit likjent gaunz jeneiw Gott, un daut es Licht. Toom Schluss well ekj bloos noch Varsch 7 läsen, Varsch 7, noch een kjlien bät no Varsch 7 kjikjen. Woo es daut dan doamet, daut wie foaken strauchlen doonen un foaken, wie woaren krank, wie haben Rieting, I mean, Arthritis, un eena haft soone Koppweedoag, de aundra soone Weedoag un soo wieda, wie strauchlen doamet. Daut es aules Poat von ons Läwen. Lot mol Varsch 7 läsen. Nodäm daut Paulus dit jesajcht haft, sajcht hee: "Wie haben disen Schauz oba en irdne Jefäsa, Daut moakt daut kloa, daut dise jeistliche Krauft von Gott kjemt un nich von ons. Weet jie, aus Mensch, wie sent von Ieed jemoakt, wie sent ieedne Jefäsa. Wie kjennen, wie steeten ons, wie haben aule Sorten Schwakheiten un soo wieda. Oba trotzdäm, wan Gott brukt disen Kjarpa, wan wie wudden wieda läsen doa, un ekj wudd junt Moot toospräakjen, daut jie sellen, Paulus sajcht, hee luat no dän Kjarpa, waut doa vollkomen es un soo wieda. Oba nu, wäarent hee hia es, dan deit hee aules, waut hee kaun. Hee weet, daut en disen Kjarpa, Gott kaun dän Kjarpa brucken, Gott kaun ons 100 Prozent Sieg jäwen en disen Kjarpa un hee kaun ons brucken. Un ekj well die met dise Jedanken loten. Denkj doaraun, wäa du best, woo Gott die jemoakt haft, waut Gott fa die jedonen haft, waut Gott well haben, waut du nu saust doonen. Gott haft nich kjeenem jemoakt, bloos om doa em Schaup stonen un to Schmack loten. Gott haft ons jemoakt, toom daut wie, soo aus wie doa verhäa lausen, toom daut Evangelium wiedabrinjen. Mucht Gott sien Wuat säajnen to onse Hoaten vondoag. Dankscheen.